videolõunatund Nõmme raadios. Ja tere maailm, ongi lõunatund Nõmme raadios, olengi siin stuudios ja nagu neetud täna suisa üksi, mis ei tähenda muidugi, et juttu rääkida ei saa, midagi ikka saab, kuigi on X põhjust, miks seda teha ei ole eriti kerge. Ega see mu vasak näopool ei taha ikka veel töötada nii, nagu peaks töötama, kuigi peab ütlema, et tänu sellele, et hoopis teisel teemal viibisin jaanuari lõpust veebruari vist pea viimase kolmandiku alguseni haiglas, see pani tervisele positiivse põntsu. Süste saadi ju nii, et oli ja hakkaski natuke kergem, õige mitu tundi päevas saab olla päris normaalne ja pole häda kedagist. Loomulikult olge tänatud kõik, kes te olete jäänud truuks Nõmme raadiole ja kes te toetate püha sõda või umbes niimoodi. Olen mõelnud siin kümnetest asjadest, miks on tänane seis selline, nagu ta on, aga ta on väga lihtsal põhjusel selline. Alati võib öelda, et lepa, palka omale 2-3 abilist ja ära ise teegi nii palju tööd. Nõus, aga teeme enne katse. Tõstke oma lapse, kui teil on muidugi laps, taskuraha Eesti keskmise palga tasemele ja vaat siis öelge mulle neid ilusaid soovitusi. Kägistatakse ju tavaliselt, mõelge ise millega. Pluss igasugused ootamatused. Mõne päevad tagasi sain teada, Gert Lapimaa kirjutas, et inimene, kes pidi tulema teisipäevases saates kenasti ekraanile oma näo ja nimega ja rääkima, kuidas tuugenvärks kahjustab tervist ja nii edasi tervel perel. Iseenesest see oleks olnud huvitav vestlus, sest küsimusi selle ümber on kohe, võiks öelda, kimpude viisi, aga vastuseid, need kipuvad aeg-ajalt olema ebamäärased. Samas tunnistan ausalt, et kui peaksin kirjeldama iseenda, enesetundeid, seda, mis oli eile, mis oli täna, ma ei oskaks. Siiralt ei oskaks, ma jääks sellega kohe väga-väga hätta. Hüva. Selguski niimoodi, et paar päeva tagasi sain teada, et see inimene on nüüd juba 3. päeva väga haige, kõri ja midagi veel, ega ma ei oska diagnoosi panna, sellistel asjadel pole kunagi eriti huvitunud ja rääkimisega nii raske, et ei saa tema tulla. Hüva, ikka juhtub. Selliseid juhtumeid on tulnud varem ette ja kui pühasõda ikka jätkub, tuleb neid ka tulevikus ette. Ja enne salvestust nüüd siis juhtus teine põnts. Gert Lapimaa andis teada, et tal on mingisuguseid probleeme vaja lahendada ja tema ka ei saa täna ilmuda. Pole midagi parata, ikka juhtub. Muidugi, eks neid juhtumisi on tegelikult kaunis süsteemselt, aga vandenõuteoreetik ma ei taha olla, kedagi kahtlustada milleski ka ei taha. Väga hea on ju öelda ükskõik kellel teist, kes te vaatate ja kuulate praegust saadet, et nemad tegid simsalabimma brakadabra ja sellepärast ongi kõik haiged niipidi, naapidi, kolmatpidi. Jah, tegelikult ühisomadusi vaadates minulgi lõi just selle asja pihta, mis on seotud otseselt rääkimisega ja mõnikord on
selline tunne, nagu oleks suu seespoolt paistes, tegelikult ei ole. ja rääkida on kehva. no ikka juhtub, kõigil juhtub, mis liigub, see kulub ja kui ei kulu, vaat siis on juba nemad mängus. üldiselt võiks täna ette võtta võrdlemisi imeliku teema. see on mõtlemine kui niisugune. vaat inimesed, seda ma panin tähele juba iidamast ammu, kui Eesti Televisioonis vedas huvitavaid kokandussaateid Moidela Tõnisson, kes hiilgas lausekilluga nii, selge, ja ta saigi kõik selgeks. no vaadates kokandussaateid, vaadati seda ju terve perega kohe ja nii edasi, tekkis üks küsimus. hasardiga vaadatakse, kuulatakse. no näha on, kuidas proffkokk võtab ja segab aineid kokku ja kommenteerib, mis ta teeb ja Moidela Tõnisson ütleb nii, selge. ja läheb saade edasi ja saavutatakse midagi hõrgutavat ja siis pannakse, no ei panda telekat kinni, vaid minnakse teleka eest ära seletatud näod peas ja no meie peres ei üritanud mitte keegi neid toite ise teha. ja ma olen kontrollinud hasartseid kokandussaadete vaatajaid. õige vähesed ütlevad, et jah, ma proovisin seda teha, aga sinna otsa tuleb, aga mul ei olnud seda ainet, ma segasin need kokku ja siis mõtlesin, et paneks küüslauku ka ja vaat ta ei tee seda. miks? see ongi üks sajandi saladustest. inimesed vaatavad, kuulavad, aga kas nad ka näevad ja kuulevad? ma ei taha mitte kedagi solvata. pigem soovitan mõnel ärksamal võtta kätte ja urgitseda oma hinges natukene, et mida ma siis õieti teen. ma torman kuhugi, sest seal keegi teeb midagi, ma vaatan, kuidas ta seda teeb, ma kuulen, kuidas ta seda teeb ja lähen ära koju ära seletatud näoga, nagu oleksin ise millegagi hakkama saanud peale selle asja vaatamise ja kuulamise. kui nüüd võtta, eile oli saade, ma võtan praegu kõrvalteema siin naksti sisse ja millega see saade hiilgas, Andres Raidiga rääkisime ühest, teisest ja kolmandast. Väljauriv ajakirjanik Andres Raid oli leidnud nii mõndagi huvitavat tegelase kohta, kes ja nii edasi. hea küll, kes seda saadet ei tea, sellele pole mõtet ka seletada. vaadake, kuulake ise, see on saadaval väga lihtsa näpuvajutuskombinatsiooniga YouTube'is. ja selle saate esimene kommentaar oli kohe nagu kokandussaatele. lõputult vahva vestlus. ja kõik. hinnangut antakse ainult, võiks öelda tervikule, küll oli kihvt vaadata ja kuulata. järgmine kord vaatan ja kuulan jälle, mis muidugi on hea ja õige, sest tead, midagi ju ikka kuidagi külge jääb või võiks jääda. kui visata pilk kommentaaridele, mul siin aparaat ees, hea kerge vaadata, Igor Gräzini saadetele. siin on kohe Igor, kuidas saab rääkida tõsiselt Eesti Energia mahamüümisest välisfirmale, nagu see oleks meie rahvuslikes huvides? vastus sellele on, nii saabki. kui omal ostjaid ei ole,
tuleb müüa sellele, kes on ostja, sest antud juhul me näeme Eesti Energia puhul tegelikult kaunis kohutavat pilti. Meil on vaja, kõigepealt meil on vaja Venemaast lahti saada, see teeb asja odavamaks, assarraist läks hoopis kallimaks, kuulge, mõtleme veel maksusid välja ja seda teeb meie riik. Mitte meie huvides, vaid ütleme niimoodi rahva huvides. See on sama kahtlane kui termin riik. Keegi ei tea õieti, mis see on. Ja kuhu pannakse raha. See on ka üks kihvt küsimus. Ja see paneb mõtlema mitmest asjast, millest Nõmme raadios olen juba rääkinud, nii et olen rääkinud mitu korda otseselt asju nimetades nende õigete nimedega ja ka ülekantult kujundlikult, et kui nii juhtub, siis vaat nii on juhtunud ja ei ole midagi parata. Muidugi me võime vaadata, tegelikult ega ei või ka, kes selle jama kokku keeras, aga ei, meie võtame kätte siin, meie jälle, kurat, meie. Igaüks eraldi, et kes küll arvas, et riik võib nii teha, aga riik peab nii tegema, sest kui riik ikka ütleb, et Eesti tahab nüüd, vaat selle ma jätan oma targutuste lõpp-punktiks. Ma ei ütle seda praegu välja, mida riik tahab. Aga lugu ongi selles, et riigifirmad võimaldavad liiga suurel energiahulgal lihtsalt kaduma minna. Te vaadake riiklike nõunike armeed, mõni saab 3-kordset keskmist palka. Nad annavad neid 700 tükki või enamgi veel. Nad annavad nõu. Ma ei tea, mis nõu nad annavad, kuidas paremini persse minna või mida? Nad on nõunikud. On muidugi Lembi Tulsaki lauldud väga ilus laul, nõuniku laul, see vat hakkab peale umbes niimoodi. Seda laulame teises kohas, teisel ajal. Siin kirjutatakse Gräzini kohta ka veel, et pehmem ja lõunaosariikidele vastuvõetavam nimetus oleks Põhjamaa koefitsient. Teate, me võime nimetada asja ükskõik kuidas, aga tegelikult me peaksime lähtuma sellest, mis selle asjaga põhjustatakse. Me peaksime tunnistama ausalt, miks nii tehakse. Ja muidugi on see, et mõtlen, järelikult olen olemas. On niisugune ilus ütlemine. Jah, aga seegi ei ole täielik. Tegelik tõlge võiks sellest olla 3 osas. Kahtlen, järelikult mõtlen, järelikult olen olemas. Nii on tervik välja öeldud suure filosoofi. Ma nüüd ei teagi, kas suu läbi või pani ta selle kirja ja siis laskis kellelgi teisel ette lugeda. Vaat niisugused kenad asjad siin sünnivad. Vaatame korra siis nüüd ka Viktor Vassiljevi poole. Viktor Vassiljevi kohta öeldakse, selle saate kohta, mõnusad mehed. No mõnus on teada, et me oleme mõnusad mehed, aga mis sest siis nüüd kasu on? Siin on veel segaseid karjatusi sellel ja teisel teemal. Pakutakse ka poliitilisi lähenemisi ja nii-öelda poliitilist õla alla panemist, et vaat nüüd ütle seda ka, mida mina kirjutasin, aga vaatamata sellele, et
see, kelle lõpmata suurt tarkust ette ei loeta, põhjustab hiljem võib-olla suuri ebameeldivusi, pahandusi, sest tema mina on ju haiget saanud. Kõike ikka ette ei loe ka. Gert Lapimaad on kenasti kiidetud. No ma loodan väga, et ühel hetkel jõuab ta saatesse ka. Mis puutub Kertusse, Kertu Luisk, siis tema saated on praegu pausirežiimis, aga ta tuleb tagasi ja tema pausi põhjus on 100% aktsepteeritav ja enamgi veel. Mõnikord lihtsalt, nagu ta hiljuti kirjutas, et näed, läheb aega, jälle läheb aega. Ei ole midagi parata. Mõnikord läheb aega ja niisugused asjad ka sünnivad. Täna, või oli see eile, jaa. Eile sattusin artiklikese peale, mis oli siis Delfi majanduse all ja võiks olla natuke üllatav, et see sai ette võetud. Hando Sutter. Temast on juttu olnud. Ärgitab riiki tegudele. Kui ukrainlased lahkuvad, on meil mitu sektorit käpuli. Vaata, see on jälle niimoodi, et kui me tõmbame nüüd paralleele 90-ndatega või umbes niimoodi, siis kas me saame öelda, et siis, kui need hallipassimehed ja okupandid ära läksid, et kas siis tekkiski see, miks me täna oleme, kas me oleme käpuli või... me võime öelda, me oleme käpuli, aga sellest tagumik on nii kõrgel, et haidi, võtta nüüd vägevat kuningat kiita. Aga jah, see tekst algab sõnadega, et rakenduskõrgkoolide haridusfoorumil Tartus tõdeti reedel, et hädavajaliku tööjõu tagamiseks tuleb rakenduskõrghariduse osakaalu suurendada ja välistudengid peaksid olema Eestis teretulnud. Iseenesest siin taga on hea ports loogikat, aga siin taga on ka hea ports seda, et hea küll, me koolitame välja välistudengi ja loomulikult läheb ta koju tagasi ja hakkab neid teadmisi kasutama ja kas see pearaha on piisav, et välistudengite osakaalu suurendada või peaksime saatma oma tudengeid, kes seda väärt on, kuhugi välja, et nad saaksid seal tarkusi, mida siinsed eksperdid ja läheb kuidagi siinsed, kuidas ma ütlen nüüd, mida siin on suti keeruline õppida, sest siia tuleb tellida raamat välismaalt või ekraanile siis see tekst välismaalt ja kui eksamikomisjon pole seda lugenud, siis oled sa läbi ka. Oled sa nii tark kui tahes. Selleks ongi vaja need õppimise ja õpetamise asjad kuidagi paika saada. Me õpetame koolides, ütleme põhikool, gümnaasium, igasugused kutsekoolid. Me õpetame midagi ja tunnistame, et me õpetame tühja, sest AI teeb seda meist paremini. Vaat ei tee. Kas tehisintellektil on mõtlemisvõime või on tal konstrueerimisvõime? Tema võime on haarata korraga meeletu hulk materjali ja toota sellest keskmine. See tähendab, et igasuguste meie kutsutute ja seatute kiuste ma pean tunnistama, et tehisintellekt rabab mõne küsimuse vastamiseks
nii uhhuude ja lamemaalaste kui igasuguste, teadlaste ja propagandistide ja hullumeelsete tehtud materjali võtab sellest keskmise ja see ongi õige. Niimoodi. No kas nüüd planeedi enamik arvab, aga kui me seda keskmist pidevalt loobime, siis hakkab enamik teadma, et see ongi nii. Ühesõnaga, tehisintellekt nivelleerib meie teadmised tasemele, millega pole mitte essugi peale hakata, kui sul omal need poolkerad, ajupoolkerad, ma rõhutaksin, ei tööta hirmsa krigina ja raginaga ja ei võrdle tehisintellekti ütlemist sellega, mis tegelikult meie ümber on. Tehisintellekt, vaatame, kuidas ta lahendaks ülesande, millega ma esinesin aastat 40 tagasi estraadil, mida praegu stand-upiks kutsutakse ja mida vanasti ei olnud. See oli see, et iga kolmas inimene, kes auto alla jääb, on purjus. See joomine tuleb ära keelata. 2 olid ju kained. Kuidas serveeriks seda tehisintellekt? Kainelt on jalakäijal ohtlikum ilmuda liiklusse kui joomase peaga. On nii? Rääkimata sellest, et iga 4. autojuht on purjus, 3 on kained ja teevad ikka õnnetuse. Mida teeks sellega tehisintellekt? Ta annaks vastuse ja võib-olla miljonid, miljardid inimesed usuksid, et kui sul ikka grammi sees ei ole, ära pane parem rooli mine. Loogiline. Ja tehisintellekti puhul me põrkamegi kokku sellega, et loogiline arutlus ei pruugi olla õige arutlus, mille kohta ma olen toonud näite, et kanal on rattad. Sest millega me võrdleme kana? Võrdleme autoga. Kana liikumine on kulgev, auto liikumine on kulgev, auto kulgeb ratastel, tähendab kanal peavad olema rattad. See on tehisintellektilik mõtlemine. Ja ärge hakake mulle palun siin seletama lepa, sa oled loll, tehisintellekt on targem kui meie. Tegelikult, jah, tehisintellekt võib olla targem kui teie, kes te nii ütlete. Aga Herr Sutterist panustatud raha ei tule majandusse tagasi. Umbes nii see välja näeb. Ka Herr Andres Raid välja uuriv ajakirjanik uuris välja, et kütta aga raha igale poole MTÜ-desse, nad võtavad endale igasuguseid kummalisi õigusi ja raha saab otsa ja kasu asemel sünnib pigem kahju. Inimeste ootused riigi pakutavate teenuste osas järjest kasvavad. Riik ei paku teile mitte midagi. Inimesed ise kujundavad riigis valitsevad olud. Riik ei ole tšimsalabim abrakadabra. Riik on meie, mõnes mõttes meie ühiste pingutuste väljendus ja me oleme pingutanud, et saada endale riigi näol põhimõtteliselt repressiivaparaat, kellel on järjest rohkem vaja raha ja sina, lõpptarbija, pead maksma, sest raha on emiteeritud võlana ja kui sa saad kuskilt raha, siis sa pead alati suti rohkem tagasi maksma. Siin on
veel üks killukene, ta tõi esile, et eelmisel kevadel Herr Sutter siis ei suutnud 23% põhikooli lõpetajaid ületada lõpueksamite miinimumkünnist. Veerand praktiliselt on tosin aastat poleerinud oma istmikuga oma istet ja on saavutanud taseme, et ega nad muud ei oskagi, tähendab marss Riigikogusse. Pole parata, no niimoodi on. Kuna Eesti rahvaarv väheneb, rahvaarv vist koguni suureneb, aga eestlaste arv väheneb ja rahvas vananeb. Tohoo, kes seda oleks julgenud arvata, et rahvas vananeb. No vaatame, jaa, üksikisikud vananevad kõik eraldi, aga et nüüd terve rahvas, hea küll, lõõbin, mõni hakkab veel uskuma. Peame suurendama tööviljakust. Ei no tööd võiks teha korralikult ja see töötamise tsükkel, see võiks kõik läbi elu olla normaalselt reguleeritud. No jälle on kuskil tead, ätid-mutid on süüdi, et nad nii vanaks on saanud, nii vanaks ei tohi elada, sest teie pensioni summat, te ju kulutate seda, see peaks jääma riigile, siis on riigil teie arvelt raha, koolege õigel ajal ära, siin ei ole mingit vaidlemist ka. No mis siin veel paistab huvitavaid sõnu? Siin paistab ja probleemidega tegelemise asemel pakume me välja, et lävend tuleks muuta soovituslikuks. No ma saan aru, igal inimesel on tõepoolest, ei ole midagi parata, õigus olla loll. Aga kui me vaatame meie noori inimesi, lasteaias on juba hirmsate nõudmistega õpetajad, kes peavad alustama dressuuri, kuidas suhtuda sellesse, kuidas suhtuda teisesse, kes on hea ja kes on paha, kes on ekspert ja kes on lamemaalane. Kuigi tihtipeale vaadates mõne eksperdi seisukohti, ma ei näe seal vahet. Nad on ka enesekindlalt esitatud, no ma ei tea, tehisintellekti tooted või mis asi. Tehisintellekti on ju võimalik veel mõjutada sellega, et pane aga mõned asjad tsensuuri alla, et tulevad ainult ühe allika andmed ja noh, siis on ju lausa lust ja lillepidu see elamine. Spetsialistid kolmandatest riikidest. Kas te mäletate, et keegi, see võis olla vanas Roomas või võib-olla koguni Hiinas, ütles, et kui sa tahad hävitada riiki, pane selle riigi lapsi koolitama välismaalased. Ja nüüd, head inimesed, spetsialistid kolmandatest riikidest tulevad kohalikele ohmudele õpetama, kuidas tegelikult elama peab. Sa võid olla professor Voldemar see ja see, aga tema jaoks oled sa ikka turakavolli ja sa ei tea üldse mitte midagi, sest no jälle see vana lause kumab läbi, mis nõukogude ajal sai väga tuttavaks. U nas tak nie położena. Meie kandis niimoodi ei tehta, niimoodi ei käituta, niimoodi ei olda. Nüüd hakkad tegema nii nagu meie ja lähebki lahti. No heakene küll, oli seal hulk inimesi, ma panen selle lingi üles, see on seda väärt, et te võtaksite seda lugeda. Ja nüüd jõuame selle juurde, et vahepeal peab kella ka vaatama.
see on ainult arvuti peal, kuigi tegelikult eks siin ole ka, aga noh, on mis on. Vanas Kreekas oli siukene koht nagu Vana-Kreeka. See oli tänase Kreeka koha peal, aga ammu. Et noh, keegi ei hakkaks seletama, et ma otsisin kaardi peal, ei ole Vana-Kreeka kohta olemaski. Vanas Kreekas peeti mõtlemisvõimet suureks kingituseks. No, neil oli palju jumalaid konkreetselt, kes kinkis, mina ei oska öelda, aga mõtlemisvõimet peeti 1000 või paar tuhat või ma ei tea, mitu aastat tagasi suureks kingituseks emakeselt looduselt. No siis sai sellest kingitusest suur õnn. Ja suurest õnnest sai, siit kumab muidugi läbi natuke siukest sotsialistlikku lähenemist, sai kuritegu. Mis õigusega sinul on mõtlemisvõime? Minul hoopis on. Ja siis nivelleerime selle kunstliku aruga, tehisaruga. Miks seda intellektiks kutsutakse, ma ei tea. Aga no et hirmsam oleks. Vaata, meil ei ole ju autokumme ka juba 80-ndates, siis tuli trehvid. Aga muidu on sama koha peal, sama kujuga, sama värvis, samasugused. Kvaliteet võib-olla liigub, aga lihtsalt keegi tahtis olla nagu peenem ja targem ja saksa keeles on sõna reifen. Võtame ja vääname selle eesti keelde ja hakkame kasutama selle sõna juures eesti käände lõppusid. Aga selle mõtlemisvõime vanast Kreekast kuni tänase kuriteoni, selle, kas ta nüüd mõtles välja või ütles välja võimetus vihas, ei keegi muu kui Erich Maria Remarque, igavesti kihvt kirjanik, tema Triumfigaares. Ma nüüd nii hoolega ei vaadanud, aga minu meelest igal leheküljel avatakse pudel Calvadost. See on peaaegu kohe nagu Charles Dickensi Pickwick klubi järel jäänud paberid või kuidas seda pealkirja tõlgiti, kus ka need põhitegelased muudkui aga kaanisid sisse seda, teist ja kolmandat. Kas nüüd ka igal leheküljel, seda ma ei tea, aga karta on, et need Inglise aumehed kaineks ei saanudki. Kui me räägime nüüd lolluse 5 seadusest Carlo Cipolla järgi, siis ma ei taha kellelegi millelegi kuidagi pidi või kui eestlane või muul viisil viidata, vihjata või üleüldse, aga mida pimedamaks läheb, seda heledamalt ta särab. Selle all on mõeldud lolli. Kui sa teisi ei näe, siis see üks, keda näed, jah. Nimelt, et Cipolla võttis kätte ja uuris ikka kohe pikemat aega inimrumaluse olemust. Mis see on? Kuidas on võimalik? Et pealtnäha intelligentne inimene keerab kokku niskese jama, et sigaga ei söö. Ja selle tulemusel, see on muidugi pikem, tükkis pikem kirjeldus, pani tema paika 5 seadust, et loll saab olla 5 erineval moel, sest sina oled, seda ei sobi, see, et sina oled seda väärt, ei sobi otsa öelda. Ja nendest 5 seadusest tuli kenasti välja, et lollus on tükis ohtlikum, kui me arvata oskame. Esimene rumaluse seadus. No me siin läheneme tasakene totruse triumfini, mida võib hakata ära tundma. Muidu ma lootsin tegelikult, et Peteri printsiibist on ka inimestele kasu, et mõned inimesed närivad läbi kas või
mõtle, et iga ametikoht läheb varem või hiljem sellise tüübi kätte, kes ei tule oma tööga toime. Isegi sellest keeldutakse aru saamast. Võetakse ikka, et annab Jumal ameti ja annab ka mõistuse. Antud juhul siis juba tehisintellekti. Aga esimene seadus on see, et inimene alahindab alati teda ümbritsevate pooletoobiste hulka. Ta arvab, et neid on vähem. Tegelikult ega neid lolle nii väga palju ei ole, aga loodus on nad paigutanud nii oskuslikult laiali, et sa iga jumalapäev vähemalt mõne, kui mitte 2-3 otsa ei põrka. See kõlab muidugi kaunikesti banaalselt ja snobistlikult, aga niimoodi see on. Ei ole vahet, kuidas sa hindad inimesi, aga sa seisad pidevalt vastamisi 2 kaunikesti sarnase olukorraga. Inimene, kes tundus sulle alguses tark, ratsionaalne, ratio, see on jah, siukene, vaadake võõrsõnastikust, osutub korraga ikka parajaks ohmuks ja teine osa lolluse esimesest seadusest on, lollid ilmuvad välja kõige ootamatumal ajahetkel, kõige ootamatumas kohas, aga see on ideaalne hetk ja koht, et kõik sinu plaanid tuksi keerata. Noh, ma ei saa nüüd öelda, et see force majeure, mis täna on, et pean siin olema üksi, millest ei ole ka midagi hullu, välja arvatud võib-olla hiljem, jah. Teine rumaluse seadus on tõenäosus, et inimene on loll, ei sõltu tema teistest isikuomadustest. Vaat see on niisugune asi, et ei ole kuigi lihtne seda läbi hammustada. Kuidas siis niimoodi, kui inimene on tark, et ta on ka loll? Aga võt niimoodi on. Võtame kas või siin märksõnaks või võtmesõnaks kutsekretinism. Ta võib olla imeline tenor, aga palun ärge laske teda autorooli. Ma ei vihjanud kellelegi. Tenor on üldmõiste. Tenorid laulavad ilusti. Inimesed ei ole võrdsed. Ühed on rumalad, teised, no mitte nii väga rumalad. Ja selle tingib juba loodus ise, mitte sihukesed sotsiaalsed või muud tegurid. Inimene võib olla loll täpselt niimoodi, nagu inimestel on erinevad veregrupid, juuste värvus, mis muutub muidugi aja jooksul, aga mis ei tähenda antud kontekstis, et inimene alguses oli loll, aga siis sai targaks, universaaltargaks, välja arvatud, kui ta saab kõlava tiitli, siis väljendub tema rumalus selles, et ta arvab, et nüüd on ta absoluutselt tark ja särab kurivaim, ühesõnaga tema särab taevas ja päike lösutab mudas, sest ma ei hakka selgitama. On igasuguseid erinevaid, kuidas seda nimetada, see on töötajate kihid ja kui neid analüüsida, siis on tegelikult esimese seaduse kohaselt lollide arv igas grupis kaunikesti suur. Võib muidugi panna lollust ka sotsiaalsete tegurite arvele või kuidas seda öelda, et vaesus või segregatsioon või hariduse puudumine
aga see ei ole nii, sest inimesel võib olla haridust, no mõned klassid, vanasti oli seda kergem leida selliseid inimesi, aga ka praegu. Aga samas oli tal oma keskkonna jaoks taipu maa ja ilm ja kui saadeti tema kanti mingisugune kevadkülvi volinik või partei määratud kohaliku omavalitsuse juht, vot siis selgus, et näed, meie külasse on ka lollid siginenud ja samamoodi võib ju alati juhtuda, et need lollid, kui nad külast ära kaovad, siis nad ilmuvad välja hoopis uhkemas keskkonnas ja hoopis uhkemate tiitlitega. Väga keeruline on selle teise rumaluse seaduse ideed vastu võtta, no ei ole midagi parata, kuidas saab tark ja tiitliga inimene korraga olla loll. Aga vaadake, no on ju terve hulk inimesi, kes, kui nad õnnelikult toimetada kateedrisse, kus nad saavad väljendada oma lõputut tarkust, siis vaat nendes piirides on asi korras. Maailma saatust alati vaekausil määrab gramm kateedrist. Hullupalati on ainult väike samm. Niimoodi ütles Betty Alver ja tal oli õigus. No niinimetatud kolmanda maailma riigid tegelikult saavad omadega väga hästi hakkama, aga Eskimod vaoina pead ei taha osta külmutuskappe, eks ole. No midagi tuleb ette võtta, neile tuleb ju viia demokraatiat ja seda, kuidas tegelikult elatakse ja kes niimoodi määrama hakkab, et õhtul tõmbab traktor teki peale ja kõigil on hea ja soe olla. Kas see ei ole mitte oma ebakompetentsuse tasandile kerkinud loll, kes tahab mõõta kõiki ühe ja sama mõõdupuuga? Ei saa niimoodi, et Eesti banaanikõverus peab olema niiskene nagu, ma ei tea, mingi Njassa-Järve äärse ei saa olla Brüsseli banaanikõverus. Njassa-Järv, see on kolmanda maailma riigid, seal on, ma ei teagi, kuidas neisse peab suhtuma. Aga võt kolmas lolluse seadus on, et rumal inimene põhjustab kaotusi teistele inimestele või inimrühmadele, aga ta ei saa sellest ise kasu või koguni vastupidi, ta kannatab kahju. Ühesõnaga, ta ütleb, et ei, nüüd saagu nii, sest mina ütlen, Eesti tahab, et tead. Ja tulemus on see, et raha on otsas, muidu on kõik hästi, me oleme väga arenenud ja need ajakirjandusvabaduselt oleme teisel kohal, koguni Norra on esimesel ja meil on väga hästi keskmise palga näitaja on, ta näitab ikka kohe päris kõrgele ja vaatame, kuidas on tegelikult. Vaatame korra Kagu-Eesti poole, mis seal toimub. Praegu tuli meelde, et Kagu-Eesti üks seltskond lubas hakata kutsuma kord kuus, kas need oli valitsuse liikmed või muud poliitilised asjapulgad, õhtusöögile, mille nad välja teevad erinevas kohalikus kõrtsus. Siukest seltskonda, et seletada, kuidas asjad tegelikult on. Mitte nii, kuidas AI neid serveerib, et vaat Tallinnas on niimoodi, tähendab mujal on ka niimoodi, pole parata. Aga kolmanda lolluse seadusega
tuleks jagada inimesed 4 gruppi. Need on lihtsameelsed. No lihtsameelsed on need, kes ei saa naljast aru ja ainult. See on kahjutu omadus ja see võib sõltuda ka tähemärkidest. Kusjuures, kui lihtsameelne on ülbevõitu, on ka selliseid, siis ta ütleb, et minul on väga hea huumorimeel. Mina tean, millal ja kuidas naerda. Nojah, teine grupp on kavalad, kes on nii kavalad, et tõmbavad ennast kadilist. See on ka üks kindel grupp, kes on olemas. Kusjuures, kui nad on tõmmanud tillist kõiki ka ennast, siis nad leiavad, et kõik teised on süüdi. Nemad ju tahtsid head, aga nii lollid inimesed lasksid ennast nüüd tillist tõmmata. Siis on röövlid. Need, kes loovad tingimusi, ühesõnaga need, kes opereerivad pooltõdedega ja usuvad ise neid pooltõdesid. See on üks siuke psühhopaatia või nartsissismi tunnus, et kui mina ütlen, siis see on õige ja kõik inimesed maailmas mõtlevad nii, nagu mina ainult julgen välja öelda. Ja siis on perseni kõik. Ei ole midagi parata, nad on parajad röövlid, nii või teisiti. Nad võivad muidugi ise saada sellest ka kasu, aga ja siis on veel stupidus, võiks tema olla ladina keeli ehk ehtne loll või päris loll. See ehtne on ju ka saksa keele sõna, see eht. Raske on ette kujutada. Või tegelikult, mis siin ette kujutada, vaatame natukene lahtiste silmadega ringi, võrdleme ühte asja teise asjaga, kolmandaga. Ja see ongi see, mida tegelikult raske on ette kujutada, kui suurt kahju võivad lollid tekitada siis, kui nad pääsevad juhtorganitesse. Kui nad saavad poliitilist ja sotsiaalset võimu. Aga mis teeb lolli ohtlikuks? Rumalad inimesed on ohtlikud sellepärast, et mõistlikud inimesed ei saa nende loogikale kohe kuidagi pidi pihta, aga nad arvavad, et kui sihukene on minister, et siis tal peab õigus olema. No, ma mäletan seda, kui Kagu-Eestis kirruti vannuti minister paeti, et näed nüüd, kirjutas alla mingi parafeeringu, et anname aga piiritagused alad ära. Ja kui ta tuli 1 või 2 hiljem sinna Seto kuningriigi päevale, siis oi, austatud minister tuli. No, jummala, ma saan aru, eks nendel, kes ta vastu võtsid seal, nendel ka pere toita ja nii edasi. Vaata, tark inimene võib mõista röövli loogikat, sest röövli loogika on selles, et ta tahab endale rohkem, aga ta ei ole piisavalt tark, et ausalt endale rohkem saada. Röövli käitumine on ette arvestatav, ette ennustatav ja muidugi rumal on see, et röövel teeb sulle haiget kõige ootamatumas kohas, kõige kummalisemal kombel. Ei ole aru saada mitte mingisugusest plaanist, mis tal võiks olla. Sa ei oska ette ennustada, millal idioot sind rünnata võib, aga ta võib ja korraga. Võib-olla sellest ongi tulnud ütlemine, et piss lõi pähe. Ja mõnikord, kui pea on lõhki, siis ilmselt koos potiga lõi pähe.
lolliga vastamisi seistes annab tark inimene täielikult lolli meelevalda, sest tema peegeldab lolli mõtlemisi või tähendab ütlemisi läbi iseenda ja leiab neile tausta. Ei ole midagi hullemat, kui sul on kujundlik mõtlemine ja tuleb üks külahull ja hakkab sulle jama ajama mingisuguse tähtsa ja aruka ettekande taustal. No need on need seltskonna debiilid. Hakkab rääkima, et no tead, see Bismarck muidugi, eks tema mõistab ka omamoodi ja kui me nüüd kannaksime selle üle meile siia Setomaale ja ongi läbi. Sa hakkad mõtlema, kas Bismarck on nüüd iseloomustamaks seda, kes räägib tarka ja mõistlikku juttu, mis seal Bismarckil häda oli. Aga korraga sa tunned, et keegi on Bismarcki läbi näinud paremini kui sina ja Bismarck Setomaal. Oi hopp, see peab ikka tark olema, sest kes julgeb tunnistada, et ta ei saa aru, mida 9 ülikooli väidetav lõpetanu ütleb, sest tal nagu neetud on kujundlik mõtlemine. Ja Bismarck muidugi oli, mis ta oli, aga seostada teda nüüd Setomaaga. Oi, ma olen rumal inimene, ma ei suuda, ärge nüüd Setod hakake ütlema, et ma siin olen hulluks läinud ja ma ei tea, see Bismarcki nimi, see esimene pool ka ja alles ma rääkisin, et piss lõi pähe ja noh, loll on reegliteta olend. Ja terve mõistus keeldub vastu võtmast, et tal ei ole reegleid, et ta on nagu Browni liikumine. Ja ainult eriti helged pead võivad tuletada, et Browni liikumine sõltub osakese inertsist ja massist ja nii edasi ja teatud piirist tema välja ei pääse, aga anna talle tiitel, siis ta juba sodib laiemini ja neid, kes mõtlevad, et jopp, jälle ma ei saa aru, mida see maailma kõige helgem pea siin teeb. O jaa. Lollirünnak tabab inimesi ootamatult ja ainult ootamatult ja kui saadakse aru, et rünnak on toimunud, siis on ta toimunud, siis on lõpp, siis on lolli tulemus saavutatud, kaitsta ei ole enam midagi. Ja miks ei ole enam midagi kaitsta? Just sellepärast, et sellisel rünnakul ei ole mingitki seost loogikaga. Lihtsalt plärts, tsimsalabim, abrakadabra ja saagu lollus ja lollus sai ja loll nägi, et see hea oli. See on küll parafraas, mis võib mõnda inimest solvata, ärge solvuge. Noh, käsitlege mindki kui lolli, eks ole. 4. seadus, mis käsitleb samuti helgeimat või võimsaimat jõudu siin meie maamunal ja võib-olla ka kaugemal. Need, kes ei ole lollid, on lollid, sest nad alahindavad alati lollide tegelikku potentsiaali, nende mõju, nende jõudu, mille kohta ma võiksin ilusti öelda ka, et ükskõik kui lolli liikumise sa välja mõtled, järgijaid leiad sa alati ja vaat siis võib minna binaarne pauk lahti. Need, kes ei ole päris lollid, no ütleme mitte lollid, see on mööndusega, nad ei ole täistargad. Mitte lollid
ei taha kuidagi tunnistada, et lollidega tuleb tegeleda igal ajal, igal pool, ükskõik mis juhtudel. Ja et kui sa seda ei tee, siis see läheb sulle tulevikus kalliks maksma. No vaata, täna me oleme oludes, kus paljusid tehinguid teevad, paljusid olusid kujundavad sellised fruktid, kes 90-ndaid ei oleks kohe mingil juhul üle elanud. Nad oleks maha ja rada sinna mahani oleks ammu rohtu kasvanud. Lihtsalt ei tule välja. Minu pärast võtame kas või kõige lollima, lihtsama näite. Inimene tätoveerib ennast täis. Miks? Väita, et see on ilus. No muidugi ilumeel on vaataja silmades ja nii edasi. Aga on üks amet või eriala maailmas, kus esimene küsimus on, kas teil oli või on tätoveeringuid? Vastus saab olla jah või ei. Kui jah, tänan, võite minna. See on kosmonaut, sest iga sodimine, olgu see siis tätoveering või eneselõikumine, see näitab psüühilist tasakaalutust, ebakindlust, soovi näida, soovi olla, aga soovi kuuluda õigemini, aga ei ole kuuluvust, sest sa ei leia ühiskonda ja väga paljud asjad sooritatakse, pannakse toime või nii edasi just selleks, et saada aru, mida ma siis tahan, kes ma olen, kus ma olen, miks ma olen ja miks siia ma olen 3 punkti. Tavaline on see, et inimene ei suuda lolli ohtu ära tunda ja see ei ole ka üllatav. Aga üllatav on tegelikult mõneti see, et targad inimesed, mõistlikud inimesed alahindavad lolle ja nende mõju. Muidugi eks nad alahindavad röövlit ja kõiki neid vorme, mis siin on. Lolli juures nad lõdvestuvad, nad naudivad võib-olla oma intellektuaalset üleolekut selle asemel, et olla valmis lolli ootamatuks tegutsemiseks. Sa võid, seltskonna debiili eripära, nende hulgas on akadeemikuid ja professorid ja kõiki. Eripära on see, et ta haarab 2-3 tuttavat sõna ja kukub jaaruma nende ümber ja seal võib ilmneda ka loogikat ja haritud ja intelligentne inimene jälgib teda ja seda ma juba rääkisin siin ja püüab kontekstiliselt kas või kontekstiliselt mõista, et Bismarck ja Setomaa, kana ja rattad, mis ta sellega öelda tahab, põrgu, ma jätan meelde, ma vaatan kodus võõrsõnastikust järgi, mis see oli. Levinud on muidugi stereotüüp, et loll teeb liiga ainult endale. Oi ei, ärge ajage nüüd lolli segi mingisuguse abitu idioodiga. Idioot on konkreetne kategooria. Ärge kunagi laske lollil end ära rääkida, see lõpeb krahiga. Minu pärast te võite siin võtta suvalisi, kas või taandada olukorra perekonna tasandile või suhtlusse oma lapsega või anna lollile võimu, ta istub pähe. Sandi sauna aitamise vanasõna võib-olla
mitmed inimesed on kuulnud, aga kas ka mõistnud. Ja kui te lasete lollil endale pähe istuda, siis on selge, et te olete andnud lollile tegutsemisvälja õiguse areneda ja asi läheb hullemaks ja aina hullemaks ja teie olete see konn, keda keedetakse. Lolluse 5. seadus ütleb kokkuvõtlikult, et loll on kõige ohtlikum. Mida siin nüüd öelda? Kas inimtüüp, isiksuse tüüp, isikutüüp, te rehkendage ise, no saate paika küll. Loll on ohtlikum kui röövel. Röövli käitumine on mõistetav. On selge tema stiimul, mis kihutab ta röövima ja pärast siis haritud ja intelligentsed kriminalistid uurivad motiive, mis on ka tore tegevus. Täiusliku röövli tegevuse tulemus on ühe asja üleminek ühe käest teise kätte, see teine on tavaliselt tema. Ühiskonnal tervikuna ei ole sellest sooja ega külma, see on liiga väike protsess, muidugi kui neid on palju, siis on kehvem. Kui kõik ühiskonna liikmed oleksid täiuslikud röövlid, no sinnapoole me liigume, ainult et tänaste röövlite täiuslikkus, see on loodud tsensuuriga, meedias, et on asju, millest me ei räägi ja on isikuid, kellest me ei räägi ja siis me võime öelda ainult vennad ja lamemaalased, et nemad on kõik teinud. Tegelikult see nemad on ka niisugune ebamäärasus, et tekivad küll sarnased teod, aga kas need tegude kordasaatjad ka omavahel seotud on, seda ei tea. Aga ühel hetkel ei taha mitte öeldagi. Kui, ma vist ütlesin, et kui ühiskonna kõik liikmed oleksid täiuslikud liikmed või täiuslikud röövlid, siis ühiskond mädaneks vaikselt, ühtlaselt ja keegi ei panekski midagi tähele ja isegi korralikku katastroofi ei oleks. Kogu tegevus seisneks Marxi kapitali kontsentratsioonis, kus võetakse ära kas röövides või lihtsalt läbi selle, et sulle ollakse võlgu planeedi riikide kogu võlg on suurem kui planeet suudab, ma ei tea, 4 või 5 aastaga üldse toota. Kellele siis võlgu ollakse? Omavahelised võlad ei ole siin eriti arves. Ja kogu tegevus ongi rikkuse ülekandumises neile, kes röövi ette võtavad. Aga muidugi, seda on näha, kui on korruptsioon, kui kodanikud pidevalt vaatavad, kuidas seadusest mööda minna, kui see muutub elulaadiks, mõistetavaks, et kui ma juba vahendan, siis ma pean saama lõviosa ikka endale. Aga vaat, kui tegutsema asuvad lollid, siis juhtub midagi, mis on ettearvamatu. Heaolu hävitatakse, ühiskond vaesub ja ajalugu on näidanud, et kui ikka nende lollide hulka satuvad ka targad ja mõistlikud inimesed, siis vähemalt midagi pidurdatakse, aga taandarenevas riigis, seal on lolle sama palju kui teistes riikides, aga nende piirkoordumine, kui kasutada Peteri printsiibi termineid, see on suurem ja võimul on suur hulk rumalaid röövleid, olukord võimendab alati lollide tegevust. Siin pandi
Tallinna tänavapuhastajad kastiratastega sõitma, mis on ka muidugi hea, ilus ja uhke, aga miks? Meil on nii palju asju, mille puhul, kui küsida, miks, vastatakse, no kas sina siis ei tea või loll oled või? Muidugi lolluse üks tunnus on veel see, et see jagab isendid, vaata kui palju juba kell on, isendid 2. Ühed on need, kes, kui nad astuvad saali, kus on suurem seltskond, hüüavad rõõmsalt, ohoo, keda ma näen. Ja teised, noh, ja siin ma siis olengi. Nii, mis neid ühendab? Neid ühendab hästi arenenud nartsissism, nad imetlevad ennast ja oma lollust, mida nad peavad säravaimaks ja see päike seal mudas olgu vait. Neid ühendab sotsiopaatia, alarenenud empaatiavõime, nad ei mõista isegi enda tundeid. Piiritu ahnus, sest mitte mina olen seda väärt, vaid teised ei ole seda väärt. Ja muidugi alaarenenud hirmutunne, sest nagu me teame, jumalad väidetakse olevat surematud, kuigi tõenäoliselt on ammu surnud ja ammu unustatud jumalaid rohkem, kui me täna teame. Aga üldiselt jah, ära lase ennast kunagi segada sellest, mida inimesed sinust mõtlevad. Nad ei mõtle kuigi tihti, seega ei ole sul midagi karta. Ma võtsin siin välja ka paar teist küsimust matemaatikast. Need on saate lõppu päris head küsimused. Kui 30 muusikust koosnev orkester esitab Beethoveni 6. sümfoonia 40 minutiga, siis kui palju võtab aega 60 muusikust koosneval orkestril Beethoveni 9. sümfoonia esitamine? No ja et see oleks nii väga seksistlik, võib-olla see on keeruline ja rohkem meeste ülesanne, siis naistele ka. Kui üks naine teeb 1 lapse valmis 9 kuuga, mitu last teevad 9 naist valmis 1 kuuga? Nüüd rehkendage. Ja muidugi ma lubasin, hetk läheb aega, vot käes. Eesti, noh, võtke nüüd oma seisukoht, see on igal juhul Postimehe majanduskülje lugu eilne. Eesti impordib Venemaalt tonnide kaupa pannkooke. Ka sellel otsusel peab olema kellegi nimi ja perekonnanimi ja allkiri. Ja saatelehel peab olema ju kellegi nimi ja allkiri, kes tellis ja kes selle vastu võtab. Vene Föderatsiooni ja Rjazani oblasti võimud teatavad suurtes kogustes pannkookide saatmisest Eestisse. Nad ei saa ju saata Eestisse, et loobivad üle piiri lihtsalt. Keegi peab selle vastu võtma. Maksu- ja tolliamet märgib, et kaup ei ole keelatud, pannkooke võib, aga moosi. Valmis pannkookide ja kotlettide tootja kiidab sotsiaalmeedias niinimetatud SVO kangelasi ehk osalejaid Venemaa agressioonis Ukraina vastu. Rossельхознадзori, see on Vene Föderatsiooni riiklik toidu kvaliteedi järelevalveamet. See kontrollis Rjazani tootja
umbes 15 tonnise pannkookide partii saatmis Eestisse ja Araabia Ühendemiraatidesse. Niimoodi andis teada Rosselshoznadzori ametlik koduleht. Ja vaat siin me olemegi. Vaatate kokandussaate ära, kuidas klak, klopib seda ja klopib teist ja paneb panni peale ja viskab nätsti teise poole ja lähete minema ja ostate 2-3 pannkooki sellest 15 tonnist. Ei tea, palju see üks pannkook kaalub. Ja küll neid on palju. Ja nüüd on pannkookidega nii nagu kõigi teiste asjadega Eesti Vabariigis, Eesti riigis siis. Meil on 2 võimalust. Kas teeme ise või palume, et Jumal teeks meie eest? Kumma valiksid sina? Aga aitäh kõigile toetajatele. Ilma teieta ei oleks tänane tiraad nii paljusid inimesi vihastada saanud. Koos oleme tugevad nii kaua, kui me üheskoos püsime siin ja meie püha sõda läheb edasi. Saade on salvestatud 2025. aastal.